Aba n'abeegi abakozire gye ebibuuzo bya PLE na IPLE ab'omwaka 2025 Al Madrasat Nool Islamia Nyamitanga omu rurembo rwa Mbarara. Takbir! Kusooka kwa byonna tusooka okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'okusobesa essomero lyaffe erya Madrasat Nurul Islamia ery'e Nyamitanga eryetumanyi nti ly'essomero lye tulina lyokka mu Western Region oba mu Ankole Kigezi Region erisomesa ebintu ebibiri ng'era babitwala kyenkanyi. Abayizi baffe abaasooka babiri balina mukaaga n'abaddako basatu balina musanvu, munaana balinga kkumi, mwenda balinga kkumi na bataano. Kati nga ku luno ate twakiyitirizza abaana 42 first grade, 52 second grade. Wallahi nsaba Allah wakitiibwa tuwe abaana kuva mu nasali mpaka P7 twasimbudde. Twara omugisha ogw'okwebaza abazaire boona ahu bari ababasize kutuheereza school fees bakatuheereza n'abaana. Amaani gu tutairemu n'agu tutairemu omwaka oguhweire gabaire gari maingi na hati turiyo nitwongyeramu nindeeba ningira nooreeba standard nitwenda omuri Mbarara omuri Mbarara omu mashomero eryabanza erya ahaiguru omu academics n'endeebeka ebe eri madarasa Noor Islamia. Abazaire Abasiraamu abakiriyo nibebuzabuza kyahika omu by'obwegyese mwahaburwa. Tunyonya first grade zokka zokka tetukyalina bifo bya second grade mu Madrasat Noor Islamia. Ismi Awad Abdulrahman wajadtu darajatul ula binisbati lilarabiya wa darajatul ula binisbati linjiliziya. Tulina ne tahfidh section bw'oba ng'oyagala omwana akwate bukwasi Qur'an mu mutwe nayo agitambulireko agitegeere muleete ku Madrasat Noor Islamia tojja kwejjusa. Mu IPL inafuna aggregates mukaaga Era twebaza nnyo abasomesa n'ab'akakiiko ka Madrasatinul Islamia Nyamitanga otuteekamu amaanyi okulaba mbu twakoze bulungi. I myself performed very greatly on this school with four with aggregate 4 in theology and aggregate 6 in secular. Abwa TV West ndi Ssenyomo Gideon Aho Murimbar.